Беҙҙең ауыл Исламбай, минеңсә, иң матуры. Һәр кемгә лә күрәһең, тыуған ере яҡыны. Тәбиғәте иҫ киткес, әйтерһең, ул әкиәт. Урман тулы емеш-еләк, гиҙеп йөрөй йәнлеге. Кешеләре егәрле, изгелекле, хөрмәтле. Яраталар хеҙмәтте, һәр яҡҡа ла бик дәртле. Ғаилә. Мин яратам үҙ ғаиләмде, татыу дуҫ булғанлыҡтан. Алдағы көндәребеҙ ҙә торһон тик ҡыуаныстан. Ҡайғылар урап үтһен, бәхеттәр артып торһон. Һәр йөрөгән юлыбыҙҙа уңыштар юлдаш булһын. Яҙ. Боҙҙар ирей, һыу таша, ағастар япраҡ яра. Тирә-яҡта ер асыла, ҡыуанып ҡоштар ҡайта. Тәбиғәт йоҡонан уяна, бөтә донъя йәмләнә. Яҙ килә, яҙ килә, ҡояш апай ҙа көлә. Әсәйләргә. Ҡайнар сәләм, таңдар буйы йоҡламайса, балам тиеп беҙҙе ҡарап һөйөүсегә. Ҡояш кеүек йылы, нурлы, йомшаҡ ҡуллы, беҙгә ғүмер һәм аҡ бәхет биреүсегә. Шатланһаҡ та, ҡайғырһаҡ та, әсәй тибеҙ, йәшәренеп нисек итеп, әсәй һинһеҙ. Тыуған иле мине нисек яҡын күрһәк, әсәйҙәрҙә бик ҡәҙерле, оло тиңһеҙ. Ниндәй ғорур кеше өсөн әсә һүҙҙе, беҙҙе һөйөп, тәрбиәләп ғүмер бирҙе. Рәхмәт әйтеп һинең изге эштәреңә, матурлаһын балаларың тыуған ерҙе. Аманат журналы беҙҙең мәктәп менән таныштырып, шуны әйтәләм мин, беҙҙең мәктәп бәләкәй генә ауыл булһа ла, 56 бала уҡый, бында уҡытыусы эшләй, дошкольный группаһында бәләкәй балалар тәрбиәләнә һәм 9 йыллыҡ 9 класс уҡыусыларын сығарабыҙ. Мәктәптә уҡыусылар төрлө йүнәлештә үҙ телендә эшләйбеҙ. Төрлө түңәрәктәр эшләй, һәм уҡыусылар район конкурстарында һәм төрлө олимпиадаларҙа һәр ваҡыт урын алып торалар. Быйылғы йылда ғына беҙҙең менән әллә нисә конкурста призерҙар, победителдәр, еңеүселәр булдылар. Улар менән беҙ һәр ваҡыт ғорурланабыҙ. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең мәктәп бәләкәй булһа ла, балаларҙы тәрбиәләү өҫтөндә яҡшы эшләй. Беҙҙә робототехника кружогы эшләй, 3D моделирование эшләй, һәм ҡурай түңәрәге, вокал түңәрәктәре, балаларҙы төрлө башҡа йүнәлештә үҫтереүҙә уҡытыусылар, башҡорт теле уҡытыусыһы, яҙыу-һыҙыуға өйрәтә, физкультура уҡытыусыларҙы конькиҙә, саңғыла һәм башҡа спорт ярыштарында ҡатнаштыра. Үҙебеҙҙең бәләкәй генә эшләп торған катогыбыҙ ҙа бар. Һәм беҙҙең инде ата-әсәләр менән дә эш яҡшы бара. Бына был эштәрҙе эшләгәндә беҙҙең төрлө әлеге әйтәйек инде матбуғат саралар ла үҙҙәренең эше менән ярҙам итәләр. Бына әлеге Аман журналына килгәндә беҙҙең уҡыусылар ул журналда төрлө конкурста актив ҡатнашалар һәм үҙҙәренең ижади эштәрен һынап ҡарайҙар. Һәм бына шуның арҡаһында тип әйтәйек инде ҡыҙыҡһыныу уятып уҡытыусылар, класс етәкселәре уҡыусыларҙы шул журналға ҡыҙыҡһындырғас, алар күмәкләп дәррәү генә быйыл ғына яҙылдылар. Алдағы йылдарҙа ла яҙыла торған һәм бынан һуңғы йылдарҙа ла беҙ был журналды үҙебеҙҙең бер тәрбиәүе эшебеҙҙә ҡулланыу өсөн ҡуллансаҡбыҙ тип өмөт итәм инде. Рәхмәт Алмат журналына һәм уларға ла һәр ваҡыт уңыштар насип булһын. Уҡыусыларының үҙҙәренең Терәк итеп үҙҙәрендә тойһондар һәм уҡыусылар ҙа ул журналда үҙҙәренә кәрәкле, фәһемле ғилем табырҙар тип ышанғы килә. Рәхмәт һеҙгә. Афарин.